Assalamualaikum Gusti. Nah, Suara asli VTuber ini dikeluar gara-gara kecoa. Apa iya? hah? Nih, makan tuh kuning. 7 piye tadi udah pukul sama 7 kok. Jadi Wait a minute. Who are you? maaf dengan ketidaknyamanannya. Jangan terjadi apa-apa, tidak apa-apa ya. Iya, kebetulan kejadian itu kepilah. Ketika Pio menggunakan suara kuning. Kucing. Suara asli VTuber ini ketahuan. Aduh, maaf ya. Semua aku tadi rusak. Akhirnya aku tadi gak lihat. Sukanya. Lihat ya, ikut kenalan akun baru kau. Beri chat. Hah? Singkan. Masih lama sih. Ya wis, kayak iya. Apa ya? Bulat bodoh. Ratatouille. Stop! Nah. Wes, ayo cepetan. Bumi itu bulat. Bumi itu rata. Bulat bodoh. Rata tolol. Stop. Kalian berdua salah. Sebenarnya bumi itu dinosaurus besar yang jalan-jalan di angkasa. Kalian aja nggak tahu. Hah? Lek. Ya, ngerti. Saya tadi. Gak tahu. Bukan nanya saya. Gak tahu pula. Bukan. Bumi Bumi itu rata. Bulat bodoh. Enggak ngerti mana. Hati-hati ada kecoa. Bumi itu rata. Bulat Bodoh. Rata. Stop. Kalian berdua itu salah. bodoh. Oh, shit. Stop. Kalian berdua itu Lol. salah. Kalian berdua salah. Sebenarnya bumi itu dinosaurus besar yang jalan-jalan di angkasa. Ada. Nggak bisa dah. Nggak bisa ya. Nah. Jadi aku yang sempat.
Tetep aja boy. Aku nggak bisa. Wow, sangat tinggi ya. Wow. Coba tengok. What the? Keren. Nah, harus aku nggak suka yang itu. Udah ya. Mengerti. Dia tahu. Enggak, aku enggak pengen jengkel. Kayaknya loh. Nah, sudah. Udah deh. Tolong ya, coba ya. Kayaknya tinggal situ ya di komporku. Tinggal situ loh. Piro persen iku? Piro iku persen? Hah? What the hell? Ya udah deh, bye bye.